Bienvenidos a Planeta Misterio. ¿Alguna vez te has preguntado qué hay debajo de la superficie del océano? Prepárate para sumergirte en el vibrante mundo de los arrecifes de coral. ¿Sabías que los arrecifes de coral son conocidos como las selvas tropicales del mar? A lo largo de enormes distancias, albergan una deslumbrante variedad de criaturas marinas. Los arrecifes de coral no solo son visualmente impresionantes, sino que también desempeñan un papel crucial en nuestro ecosistema. Proporcionan alimento, refugio y protección a innumerables especies de peces y otras especies marinas. Desafortunadamente, estos preciosos ecosistemas enfrentan inmensas amenazas debido a actividades humanas como la contaminación y el cambio climático. Debemos actuar ahora para preservar estas maravillas naturales. Apoyar a organizaciones dedicadas a la conservación de los arrecifes de coral, y adoptar prácticas ecológicas puede marcar una diferencia real.